Hai guys, jumpa lagi bersama channel saya Nova Pati Utara. Sekarang ini proses pembuatan kipas miniatur kapal. Kebalik lah, kapal miniatur. Kis dadi loro. Ki siji, ki loro. Susu angin lho marai. Di proses pembuatan kipas. Kipas kapal guys, ora kipas angin. Iya wangi ini prinsip gurih. Tak pola seluruh wangi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe biar semangat membuat konten. Salah-salah ini. Pabrik sing siji niki, sing siji niki. Modelnya dewi-dewi guys. Kalau minat bisa pesan sesuai ukuran, mau 1 meter 2 meter terserah, yang penting harga cocok. Ngawur tak gudik sison tangane. Cok aku sih ya. Proses pemotongan. Aduh. Kayak nasi emak.
Oh, sabunnya. Itu tanganku. Jeneng gawak. Jadi ini dikei aku. Liane aku ya gak dikei. Pembuatan Ada lokasi dan Pak Bunga. kayu. Ora. Ini asli nelayan Ini gimana kok? beralih profesi menjadi pembuat miniatur kapal. Oke, boleh. Udah jadi 2 guys, tinggal 1 lagi. Iki kipasnya. Iki saka apa ini? Pot stainless. Dari stainless. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Tuh enggak pas tengah. Dinamo. Dinamo anu ku ah. Kita ini kipasnya guys. Tapi ya guys. Iki kipasnya telu guys. Soalnya pesenannya kapal telu. Tinggal 1 lagi kapalnya. Proses pemasangan kipasnya guys. Dia manis ya. Setengah. Setengah ora lagi. Ini lah. Pecah.
gede no. Kok Kok kegedean. Saya kausi ya. Terus beres guys. Dah kami tutup ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.